Dedans. Allez, cadio. Ništa, još ništa. Ostali smo. Idemo sobu da bih. Nikola, što je to je za što? Što ne ti da jedem? Ništa. Ide se. Nikola, ostavi to. A pusti me! A flipuje! Ako je on naporan, to, svjetni vidi. On baš opće na opće. Nemoj mi to, daj mi to!